boleh menjalang mintu menjalang subuh saja. Langsung kita ke jalur-jalur. Tampaknya sampai di siko suo gurau kita pada malam nangko di lain waktu kalau dia do umur samo panjang kita batamu balik. Aguang talempong laba tingkah saluang sarunai laba bunyi lahsah kau anak salapan. Cupaklah kami antakan kalabuan gantang larancak tatagak nyolah nyatu niat kita kau sampai. Ibarat berjalan lah tiba di batih kok balaya lah sampai ke pulau alah salamait samparono. Limbak nan balik pada itu dun sanak salamo kita bagurau tadi. Pantun kok ada namanya so saluang santano kok batingkah atau kami menyampaikan pasan kok kurang tapik. Nyampang kok tersinggung dosa nak dekan ayat santano tegisi deka turun dak jan majid upek de kemudian yo beri lari lah malah awak ba maaf malah gitu.
biarlah dunia kau nak tinggal jo sangketo akhirat kita jalan jo amalan. Sebab pada itu gantang di bodi caniago cupak di kota orang piliang, dunia habis akhirat tiba labuh lurus jalan bersimpang, kita kok tidak seamalan. Nak jan kasuo nan bakian kami angkat tangan nan dua basusun jari nan 10 batakuakan kepala nan 1. Sambutlah salam kata Dorila. Nak nyo habis gawa di dunia nak jan batungguan kita di akhirat esok. Ya dari si jurak ke si juraya nak anggang di tapi ia menyasok lalu ke tapian. Urat nyo kabek de baungkai sana lansai nyo lutang dek babaya habis nyo gawa tentu bakarilaan. Kita sudahi gurau dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.